teachers, ngunu best way lo, ngunu ke join roko kuna ngunu mi target jitu. Target ngunu ye nam du nam lo kadu ki ani gen ma ye ken kapa du ken kapa wow la kadu. Enge ngunu ye nam pa ma du nam pa ngunu enge best way ngunu mi ngunu nam opportunity ko jitu, offer ko jitu. No Thailand am target lo achieve gal la lo inla do alo. 4 days, 4 nights, 5 days. No alo, free ba du la do, free ba ye la do, okanum training ji ngunu me nam ho nam me den lan ba. Ngunu ye nam dun mam ye den lan ba. Ngunu ni gam nyum ka do, alu ye nam hem ma. Enge ngunu him target am achieve gala, alu ye len du len la do, oka, alu life am change la do. Thank you. Good morning best way fighter. तो आज हम आप लोगों के लिए best way future private limited की तरफ से आप लोगों को बम्पर बोनांजा का बारे में बताने वाला हूँ। तो उसमें हम लोग बहुत कुछ अचीव कर सकता है, जैसे कि हम लोग को बेडशीट से लेके हम लोग डिनर सेट से लेके लैपटॉप, और सभी का मन होता है बैंकॉक घूमने का, थाईलैंड में घूमने का। तो best way health future private limited की तरफ से आप लोगों को फ्री से आप लोगों को बैंकॉक में 3-4 दिन से 5 रात तक हम लोग आप लोगों को रहने, खाना खाने का सब कुछ फ्री से आप लोग को दे दिया जाएगा। নমস্কাৰ বন্ধুসকল, আপোনালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছোঁ ফ্ৰীকে বেষ্ট ৱে তৰফৰ পৰা বেংকক যোৱাৰ সুবিধা। তাতে লেপটপ পাব, ফোন পাব আৰু বেডশ্বীট পাব। আৰু অধিক জানিবৰ কাৰণে তলত দিয়া নম্বৰটোত কণ্টেক্ট কৰিব। Johar Adivasi man, moi Best Way Future and Health Private Limited company के थ्रू से कहे के ले आहो, जोनटा कि हमार मंथली बोनांजा होते हैं, सेटा कि हमार कंपनी से देखा है, हमार बेडशीट से लेके, डिनर सेट से लेके, फोन से लेके, टैबलेट से लेके, तोर थाईलैंड जाए के भी ट्रिप ले आहे। तो ई ताकि अचीवमेंट करे खातिर तोहार ई नीचे दिया नंबर दमे तोरे कांटेक्ट करे पाबा, होले जितना भी इंफॉर्मेशन तोरे रिलेटेड पाई जाबा। Thank you. Kardom don marli atum, kadokave ta mepun aphan lang pusi ningthelo. Pini apor nanglitum aphan video nangvanpi ke lahenlo. Best Way Future pu a company pen non labangso achiklo 24 an nanglitum aphan bedsheet, dinner set, mobile phone, tablet, laptop lapen anparta Bangkok mate Thailand nanglitum haladak anta kedunji aphan avarsai long. Lapen ke la hai kadokave hormu hortar nanglitum kelongji ta nanglitum apoisa 1 toka ta chekhorcha nangne, sekai sina ta nanglitum chepadam nangne. Lapen anparta Bangkok lapen Thailand kedamji aphan ta nanglitum halatum pensi kadokave sponsor dolapo. Lasi nanglitum labangso alam klardak pen kachiniji aphan la arum kipi a-number along nanglitum nang contact non, ladak description along tame dolo. Lapen anparta labangso achatai along penang ana ariso ejang atum kosonlo, unemployed lapen ke job kave lapen ke kerengji avarsai aphan kachori bom atum aphan mesen lapen mepik avarsai do ladak. Lasi nanglitum kopine negative ason thangta matha nangne, ladak ke all in all positive. Nanglitum YouTube along le search lapen ke Google along le nanglitum search tumi everything labangso aphuthak nanglitum longji, Best Way Future pu nanglitum labangso company aphuthak nanglitum search to pudangte nanglitum methang masi, methang mata chini lapo athe non lom ke kadokave ta lapen ajat ason ta online pen long la. Lasi nanglitum search non lapen ri non lapen anparta la nelitum a contact along full details nanglitum kachiniji aphan nangkor non. Lasi kadokave aphan ta chonghong lo, nanglitum nelitum aphan nang contact po lapen ke nanghumri po pusi nelitum ningthelo. Lasi kadokave ta next video along le chetong thunang. Kardom, Best Way Future, Karbi Anglong pen.